Ada yang nonton layar, boleh skip atau enggak, boleh nonton. Oke, lanjutkan ke playlist. Habis itu kita loading ke saya tambah oke. Nah, itu pencet tag tambah. Habis itu pilih yang mau kamu suka, kayak warna, yang penting segitiga. Kalau sudah, kita besarin, jangan terlalu besar, oke? Sekecil tapi besar. Habis itu pencet itu. Nah, habis itu kita ulah kayak bentuk ya. Nah, kalau sudah, pencet oke. Habis itu pencet itu. Habis itu simpan video. Habis itu sudah. Habis itu kita tulis itu deh. Bacaannya donat